no muya chinga kichionsi ne chinga kichionsi ere no muya ntokorosa gukwana igoro y'obuya bwayo orose no horose koba moyo ekiagera mabera etali nekerengo no bwanchani bwayo tokorengo nyare igobojiete igoro bokagenda nsepi bokamanya kugarea tokonyara komugani koranche ekiagera no alenge nare bona nainde nabeo kare na kare emiaka ne emiaka yani tokonyara gochenchi gente kino baki nere alpha na omega engencho yayobo chakano no moelio amaiza eninge netaya ingana liaye na machare moyo nelieta liaye nelimo igakuru kwenye sai tigatigale ko banyasai kweli kabisa bwana mungoro kwa ucharo mogaru kuruwa bwasialiria marube tabirenga tigankwareria maiga ya simambie mungwana naro kurukunga Willy Nyambeki Machuki ndio Willy Nyambeki Machuki garo montereba se sigaria cha Transline aote baka no agoro tu around ya igasi tole ni shabiki wetu sugu sana akote kama kawaida sikosi ndani yuko ndani kabisa asante yuko ndani kabisa kama kigogo asante no nganjire to kwisherie motegererio raige birthday kindly tikamere jiji to moleke gaji moleke go jaiga otere ke timbwatirio giro gotera mbwanjira netebo timbwatirio giro gotera egasiane no gukwana musubati naro kurukunga Lea Kwamboka Olina Lea Kwamboka Olina igabwate birthday rituko lya rero kitariki chikurukunga 15 na 2 wata komo wisherie birthday chimbo jinyo yo gatano totaracha karasmi mwaka 2026 totaracha karasmi do you know what a birthday means to a person umaithana nege ntoke guchengero limu mwaka nege ntoke ngencho ikwali kweli kabisa it's an occasional thing ntoke korekana limo na ende nere buya omuntu kwara chengero lituko liria libwe kaine liriko ibuletu igo wate bamo bwatukero gotera motererie eka ngore kora rocio moyo gaki Lea Kwamboka Olina igona asabire nchombe kese sema ikiagererio gilira base gusalie birthday asaba zikaria manene kora happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Lea happy birthday to you. I don't want to ask you how old you are kana abolirwo wanganyire ribaidi anyway happy birthday. May it be a year of great blessings. Happy birthday Lea Kwamboka Olina tote banga very many more returns na Mungu akujalie yaliyo mema. Tunakutakia siku njema ya kuzaliwa kweli kabisa enjoy kama utakubali kwa hiari yako hapa igoso Friday na kina nataka kukuana na ndio utakete ko saliste okwante everything I don't need to water down your point one time akiaza mazikaria madne ona harako Lea Kwamboka Olina asikaranje buyeka kibitiri ngeyo atebeke kinga kidero uzite minyo kaindi minyo kage umange yo konyoranye amange yo konyoranye ore akiaza mazikaria madne giagera litukuria uri ogoiburwa anyway bona to tumegenjere yo ndio surata kiagera ni bireke ni ora to tayari kuibuka liwe tabu kero kero yo sigeri ora taka tuibuka tuibuka jere ndio sama sigari man bana tata anyway una lolote ama tuzame nago Tanzania ya turanta ni moro tatike bintu bigo tata ni koroli karao walira ya tora igora magazeti ya sama sigari man na Kristo Yesu ya tora ibokia magazeti omo Nazareth olioyo gagi ai buri to suburi wijombe azema na buri te brigadier abantu gaze bagarete bale bisi bakore bintu byabo mbaro jingu motoringo iburu wale mundu te utageta asuke Yesu mwaro nyasaye mwaro nyasaye gagi lakini nane itaka kwese tole imagine ate gasi ene nkongu acha tuzame magazetini bwana ndio bwana
Nchobo jomo tegere libona botambe ko kone bwa gazeti ya Taifa Leo gererero itariki 15 na ibere cy'umutinyu gatano kabera sombwa ko yo 2026. A very very good morning. Eigo sofurahi day. Na kama ada ilivyo ada. Na ada ya mja unena muungwana ni kitendo. Kwa kwani gazeti ya Daily Nation chitariki chikoro kunga 15 na ibere cy'umutinyu gatano kabera mwaka 2026. Lituko likoro kunga furahi day. Eigo sofurahi day. Tokote bango yo koigosa. Tigaigose. Oyo koigosu. Tigaigoswe. Juu yako. Kura tige wallet yao shauri yako kose kora beke biri mondaro le gora. Wane kire tware tio rwambe mesa. Juu yako. Kwa teva kalia kake watu ara. Mira heshimu sana Katululu. Kwa weka kadu. Wasama zikalia manene kiagera. Umade tiwezi kwa yako majane mwewe. Umade jisi mieji. Na hane ngutaka chire kore kodi password nga cheji ko kuinyuri bwango. Ngabono bwenge tega nawo kobeke pate. Nimete pate ni oli miesi mera boko renje ejo oliraiga. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi yaka raka kasukari. Ana bantu bali bakugira burama boko iga. Kejara kianga ko. Ako ngoro ali. Wazi kejara kianga ko kora ga fingerprint yegete. Ya video sibi dado bangusi. Chikoli ya watu. Asi enkomo. Ngie kwa mete. Asama sikania manene tupatie headline. Iwa. Gadia. 2027 signal. 2027 signal. Egina benga ne kiorokererio gose ne sign gete ya edalili gete ekemanyererio wana ligwatebire buyeriete nari nare kurigia omanye tibi manyererio mbire bigocha kuoro ngangi kego chikoba nonye no kwira na kwa Yesu Kristo mwana nyasaye bibiri nko erese igoro yebimanyererio nekere mbure go chigotwe kemanyererio nkero ngamare na bago chaka gocha no kugukura go kenko tata igwa nkieke ngate tukukwanira sakuru kunga olkalau yes imeje county ya Nyandarua asomo zene zagoro kwa John Methu kagi bwana chikura chiakorekane to chitana kororekane nzeye actually mugano na butoranyo kwaneka kiagera gori kuri page ya page entangani baka page ya gatano nali mumoino na ende no romugano bono uri muriro utaragenda basuge speaking now bono tata regeraga iga igoro ga yabete gento kiugukumia munabone page ya kabere gaiga ndio igento kiugukumia no goichani okonene ngabantu balchete babegete chi mask batari kororekana babuate chibunduki nande bakogendi chigari chiogukumi chinkendo ejijimu amuti bagutia jora masasi guchiandensi na mariyo kiyokurusia marigesa maiso uchiasonde bwensi abande bagocherera bakabariki bamangana maiya chikamera chisirete muno kukwanega page ya kanene ringa journalists attacked while covering Olkalau by election tata narujo muliki akotenga lazima delete akauruchi kamera akatenga delete kirege ntokonye kwa record bono kiekeri kyare kokoreka no Olkalau gali to be honest. Okay. Abanyanyimbo bense ya Kenya paka chi uniform chiabo chimanyire nechi namba cy'abanyanyimbo kiriko kikurikwo nechi uniform ngwashiriya kirenge kosi kiki abanyanyimbo naro cy'abanyanyimbo bayichire sana batume tualia Olkalau egento kiugo ichana mariga manene dudu sinkeringa aba bali gutia jora masasi aba babegete uniform eba bali geretiga nao bali so are you telling me they were part of their team? Certainly. Egente kenade kiangira seri swali lindenga obochori obobo kebwakoreka nitwe Olkalau asabantu bali gutia jora masasi batamanyiri nategererede sana commission wiki ya IBC musubati Anderitu na umungwana goro kwa Mohamed Nur gose Hassan Nur Mohamed litali ngoli cheki andebuya ekerali gukona gatetenga banta bwa IBC te bamanyeti chigali wikitwale number plate chirinchi abwate number plate na tabetenga gento buna keria mbali podetia se omo commander bo banyenyi basoro kongorori nkamanya gotegere minister ya interior gukwana helplessly oyo gukwanira no Nesmas kibchwa muri comment yes oko magateba ngabono nga we are investigating tumanye barabimba ribalenge okay omundu natu ali bunduki aiga Kenya gutiajora jirende yonsi abanyanyimbo baligereretie okay in this country
oratiga aba bakurigishira chibunduki chia bari gishi license chiabo cyo kwerendera n'ebintu binde ordinarily muntu gituma etora arado gutwara bunduki anytime anywhere no munyanyimbo naende gakulika sase warehouse ngana sokere kujane bunduki na rusiri ya marigoro na asiane naende kokonyera niyo account ogo check na arenga gwasoka naro na 5 yabwate na araya eri ogosena na eri monga iri ajinati ajura sababu ndi agera nao bali nimepitia wasiwasi sana bwana lakini bono biaye chikure chibone njera chiakire no bone sai niyo gugumye taete kurwera gatekero chinga kichigento chiaikire bwana omuntu olete tegento kinga secret ballot ekureye isikanga ne pamba na finally nchengo chakoe gulipa galio kogenda mali makiri kende yonsi ntagete tigangu ana sama sikania manene omuzubati emeti nikienda ko yaelire webwatera neti chinga kichoko ibora ko chiaikire no kore gyogokora no kura in fact kura itibere nikai wori kai mule ncherende yonsi chikura chiage tuli karawa ni I'm taking time o internalize ibintu byakoreka ntukugura unama kachibu atanga asbono mambia azaba zikaria manene kwa watu ke headline hiyo ndio kuboto kwa actually no nataka kuria sawa rwari riva ngali azekwe azobwango ikiagera motegereria nyori bichakamiri omongoro ko Sami Douglas Kamau Waweru wike amagia DCP kama nyingine mna Sami Kamau Ngoto iganyote chikura 35440 olionde ganyote chikura irenga oyo UDA 5450 I think okay weka 35000 against 5000 warwanirira bandu maite mbale ngo unabona ndo kwa revi ndo janto to kwa naseme tanda igoro yechigasi igoro yechimatress ndini ko chiabo ndinda ndiko china nje sukuru yo anyway kile ndo kio kumisana kwa watu kage headline ya gazeti ya Taifa Leo uhuni fujo na hongo yani oboke bago chibura buru nebintu bikurukuria akina bibyata gwaretari oli Kalau constituency tukuri gora sobo chori bakobare bakorekana no maito muntu kurukunga Mominchori no maite oyo lenge no momanyete ni momanyete haya tokurwa oliye clip wa record bona yo ai tokurwa omozaje ase epechi ya kabire ye gazeti ya Taifa Leo botoroboti ngakibono chibura buru chiane getiwe ase obochori obuo obokebwe constituency ya Kalau ime ye county ya Nyandarua ase bone gotebekana ng'abantu mbale batamanye kaini ng'abantu kibale babegete echihudi babwate chigali chimwamu ichindi tabwate number plate buna bale gonya gotia chora masasi nebe ne chitia gas ofi gento kyalere tobwo basana nonye nabo abande mbatemete gocherera mbaka abalikero botura sepicha kabire gazeti ya Taifa Leo awaso gocherera baliki by the way that was uncalled for yes na kubabetere ligo delete event that was uncalled for it was very bad na ende tarigento gianjeri kegera amangana media negento kera se constitution ya Kenya kwa nara ugontomere proverb get on thing all Kalau proverb egote banga a hen can eat all over the village but knows where to lay eggs na wachiko tambuka moino I think Mominchori obwakore ntoli Kalau waire president e picture kenga kisentre fire tinandenga yebinto birabasa korori gochia ogwate banga 2027 signal inere headline ire gaiga segazeti ya The Daily Nation omugano gaiganga na kiri katika shagwa abeto kutakinsa se Sunday ngoro chibura bugure chikonya cha kire kwena kigwa sensemo yo Kalau igora sepeji ya 5 na lima segazeti ya The Daily Nation bwana ase epeji ya kabiri gazeti ya Taifa Leo igwa ngabona bali mwa bari neveji school mbachikoga nelikogenda ase bunge ase committee ya education yes ko bagrid na kobori kwa maburinga kibatumegete billions of money ichikubwatu koja ase school etara ikire bagenda ase bunge
ngaiba bwente kwa account chibese chikuru kolengana no mochoko we Ministry of Education. Echinjiri bono nande chitari gocha subwango bago chikubolikwa. Ya serikali iri uchibwato ka subwango. Ayo mugano hiyo. Na ora sepichi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo. Unaonaje? Litakuwa ni jambo ambalo lilaleta botutuka ngobonene sana. Ko hiro mwalimu mwana we sukuru kwa bosibwe bunge. Ekiagero mwalimu mwana we sukuru igare answerable to the sub-county director of education. That is it. A sub-county director of education will communicate to the county director of education. Na be kiabe gona gutira uchigoro igo. In fact, the principal one kerege ntukia bere tari go address media muntu go address ye media ne director of education. Asikende gionsi geko basi. Nchende umwalimu mwana no moke sana kumuira se bunge. Nakibona acha kugenda se bunge kurani aboli kurwa saba heshimiwa. Ekiara baheshimiwa chibese chibakubuli tali mwalimu bakubwatokera direct. Nchibwato mochoko ene Ministry of Education nere ko handle chibese. Auditing diri gukorwa. That's what I'm saying. Auditors mbayo. Okay. Kayo mugano yori nanyo raga so. Nongora sepiche kabiri gazeti ya Taifa Leo kuna koyo check abo kindly bone gotebekana oro bote no rugo kumira na rorora korwa siguzara yobo chenu ikere bono gaiga abantu bali bagutumeka amaliyo galiyo keya amakali yebini bya HIV akorokwa nga antiretrovirals ose ARVs bono tata abantu bakuyatumeka igo bamentekanire na hende ko igento kyo kumya abantu bakomentekana bagutumeka amaliyo gaya ekere mesade tayo mbabegete chi county gaiga chiri chigutumeka amaliyo gaya muno bose birengo byuko butumeka byakinire kera bagotebanga county chi county chiro cyo chitarakini birengo na county ya Kilifi, Nandi, Laikipia, Kajiado, Nyeri na Kiambu county ende Narok igo chiro cyo koranga nchiketie balia bakonyora obugwenia kubotekana gosekurwa se chinteteri chikuru kwa ARVs chinsemo au chege siasa nene semelia linda mwananchi ndio niko barule birengere byabo kubotekana no kurusi kuwa yako ba a minority whip ase bunge ya Senate omo senator wa county ya Nairobi Moskedo Sifuna naibu kiranja wa wengi bungeni aruse tibu naroje ga komoko boko Eddie Okech yes senator wa county ya Migori aroche Richard Onyongo kwa mtu yuko komisana se Senate nabwa tibi karobiri yake can I tell you that was unnecessary to me actually narusi tiko bakachi commitigate. Popularity is popularity, whether negative or positive. No, everyone na bi comment it is a plus. Exactly. I'm telling you, who knew Edwin Sifuna baka akangea kurwani kukurusi we sekia magia ODM baada ya baba gukwa. Linda mwananchi, atarinda mwananchi, linda ground inga yere. I think what the president adetari kujikunyorinda mwananchi osera. Are you seeing the experts? Wakomenta kera serikali ya Kenya. Ngaili kinyanju yaje. Is one of the experts who came in. Ngayale William Kabogo. Ngayale mutaikawe mawaziri wabo chenu okare. Tebi anga sale bono iga quickly vambeza oparaja. Ngakintara moigwali asa ni Joe of late. Omonkwano kurukopio wandai. Ngayale sai. Kurwasome budget na arole John Mbadi. Oikatimuke. Budget ikosoma ne ibintu bine bitambake. Ngoja maje. Hakina zima make kumuraje. Asepechi gatatu gazeti ya Taifa Leo ne bwatoro boti ruru wateba igoro ya Sifuna. Epeji komine bwato mugano na Kibone University ya Nairobi yanyororo mu vice chancellor mu year. Yuraje wasawabi siri to chakira litkolera kurukunga Professor Ayub Gitau. Omo vice chancellor. Yes. Okay. University ya Aratu alire menyogira sana. Menge sana. Chancellor bonongo ngoko na jira istada. Chancellor maide de ara igora. Igobanga chi university chinga chikuwa kimuna Israel bono. Ikigera ali mu prime minister ngo kwanulika president to koyemanya. And in universities abantu actually omo aba vice chancellor na bakomanyekana. Yeah. Chancellors EPG komina limo ne bwato mugano ga second tikanga somo na kere build businesses, don't wait for jobs. You remember what we spoke about tulisungumza jana. Yeah, hiyo makala iko hapa ndugu yangu. And then Kenyatta University ne bwate graduation rate kulia lero 59th graduation
We wish all learners all the best. Graduate Ritz Korea Cross University ya KU. Kenya gitakeire bono emete chi bilioni 13 chinu kutaibire iyo nechi ne yogosimeka erinde manya guikera ebirenga byaye bya 2032 tabiro mu waziri omurike butambaze gwizara ya mangana ya mazingira I think bono gabagotebanga emete serikali yasimekira actually 1.78 billion igomba bwate sabali entambe sana kegere mete etakere goike gosimekwa goikekerengo gia 15 billion goika 2032 ende bagotebanga bona kere mete yego gosimekwa kerera agechwe ne konye kore tubwa itasense ya Kenya shilingi trillion 75 trillion. Okay. Echinjigo sana tu kana madeni na ndeje tikale sana. Peji emeronge benda limo tata nkieke nga Hamus. Straight ya Hamus ona igense ya Iran nigo yate bilenga bono iga it's an inviolable red line. Atanga America mocha ni kune